Salom ras mejuah-juah man banta kerina. I bas paksa enda seh me kita kerna sermon untuk Minggu 17 Januari 2021. Janah i jenda ope denga seh kita ku bas pembahasenna, sipebulat lebe ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata Bapa kami si ringan i bas kursi Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu Tuhan i bas paksa enda, berekenNdu denga kesempaten man kami, lako ngorati kerna kataNdu, guna Minggu 17 Januari 2021. Raduken kerina kemahenNdu Tuhan si bertugas, babai kebaktin untuk tanggal 17 Januari si reh enda. Dibata tetap si nemani kami, si ngajari kami, peangkaken kataNdu man kami, pengasup kami, guna ndalankenca bage pe mpesehca nandangi kerina anak-anakNdu. Dage Tuhan, ibenaken kami me kerna sermon kami enda, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Jadi, i bas paksa enda, bahan khotbahta untuk 17 Januari enda ibuat i bas Johanes bindu 1 menaken ayat 43 seh ku bas ayat 51, janah i jenda iogeken kami Kata Dibata. Idilo Jesus si Pilipus ras Natanael. Pepagina berkat Jesus ku Galilea. I Galilea jumpa Ia ras Pilipus. Nina Jesus man bana, "Mari, ikutken Aku." Pilipus asalna i Betsaida nari, e me kuta Andreas ras Petrus. Jenari ijumpai Pilipus si Natanael nina, "Kami enggo jumpa ras Ia, si isingetken Musa i bas Kitap Undang-undang bage pe isingetken i bas Kitap Nabi-nabi. GelarNa Jesus. Ia anak Jusup i Nasaret nari." Tapi nina Natanael, "Banci kin si mehuli reh i Nasaret nari?" Ngaloi Pilipus, "Marilah sineh." Asum idah Jesus reh Natanael ndahi Ia, ngerana Ia kerna Natanael nina, "Enda me kalak Israel si asli, la lit si palsu i bas ia." Megi si e, nungkun Natanael nina, "Kuga penandaindu aku?" Erjabap Jesus, "Ope denga kam idilo Pilipus, enggo Kuidah kam i teruh batang ara." Ngaloi Natanael, "O Guru, Kam kap Anak Dibata, Kam me Raja kalak Israel." Nina Jesus man bana, "Perbahan Kukataken, Kuidah kam i teruh batang ara, maka kam tek man bangKu? Pagin idahndu me kejadin-kejadin si belinen asangken si enda." Jenari nina Jesus man kalak e, "Idahndu me pagi talang Surga jenari nangkih nusur malaikat-malaikat Dibata ndahi Anak Manusia si isuruh Dibata." Seh i jenda kerna Kata Dibata. Senina ras turang, kemahen Tuhan i bas paksa enda, isingetken raduken kerna Minggu 17 Januari enda, i jenda ngerana kita soal uga da penandaita kerna Dibata, terkhusus temata isingetken Jesus Anak Dibata, Raja Israel. Enda me temata i bas Minggu 17 Januari enda. Jadi raduken si enda, isingetken ndai i bas Johanes soal Jesus ndilo Pilipus ras Natanael. Jesus ndilo Pilipus ras Natanael. Berarti adina ngerana soal kata ndilo, prinsip ndilo, prinsip memanggil, ada dua. Si pertama, e me mengenal. Tandaina siapa yang dia panggil. Bage ka pe yang dipanggil mengenal siapa yang memanggil dia. Jadi, enda me prinsip adina ikataken ndilo, nandai ras itandai. La mungkin adina sekalak jelma ndilo jelma si deban, si la tandaina, secara gampang saja, "Mari lebe min." Tidak segampang itu jika dia belum mengenal. E makana i jenda ikataken Jesus mengenal Pilipus ras Natanael. Em prinsip ndilo. E makana dahndu i bas kalak si ndilo, prinsip yang keduaken, e me punya tujuan. Mengenal punya tujuan. Jesus ndilo Pilipus ras Natanael punya tujuan. Bukan kebetulan, bukan begitu-begitu saja. Ertina senina ras turang, adina ngerana soal ndilo, kita pe ndilo sekalak jelma, pasti lit tujunta. Lit mauta, ada keinginan kita. Jadi, adina ndilo ningen e, ingat saja, mengenal punya tujuan. Jesus memanggil Pilipus ras Natanael, dia mengenal mereka berdua, dan Yesus memiliki tujuan. E makana ndai kenca Jesus jumpa ndai ras Pilipus, "Mari ikutken Aku," nina ndai Jesus, "Mari ikutken Aku." Janah i jenda, raduken kai si ilakoken Jesus ndilo Pilipus, Pilipus tidak hanya diam. Erkiteken i jenda isingetken makana Pilipus pe nehken, mpetandaken Jesus si enggo ndilo ia bage pe si itandaina kerna Jesus. E makana nina ndai ilakoken Pilipus, ijumpai Pilipus Natanael nina, "Kami enggo jumpa ras ia, si isingetken Musa i bas kitab Undang-undang bage pe isingetken i bas kitab nabi-nabi, gelarna Jesus. Ia anak Jusup, i Nasaret nari." Berarti Pilipus mengenal Jesus. Jesus ndai ndilo Pilipus, Jesus juga mengenal Pilipus. Sangat unik kal kerna Pilipus enda, unikna bagenda. Kerna penandaina kerna Jesus, tidak hanya sedikit, tapi nina ndai, katakenna ndai man Natanael, "Aku enggo jumpa ras ia," nina. Sada, gelarna Jesus. Dua, ia anak Jusup, berarti bapana pe itandai Pilipus. Peteluken, ia i Nasaret nari, kutana pe tehna. Kutana pe tehna. Berarti jelas sekali Pilipus mengenal Jesus. Gelarna, orang tuana, kutana. Kita sendiri pe dahndu banci jadi kap adina tandaindu si anu nina kalak e man banta, tandai ninta. I ja dage rumahna nina, banci la sitanda, la sieteh. Jangankan tempat tinggalnya, rumahnya. Gelarna pe maun-maun banci ka lanai singet. Berarti kurang penandaita. Memang kita mengenal. Memang kita mengenal dia. Tapi kurang penandaita kerna ia. Ya, makana man-man rusur, "Ise kin gelarna ndai ari? Ise kin gelarna ndai?" Ninta rusur. Ya. Lang dahndu adina ndeher dekat kita ras ia, katawari pe sungkun kalak ise ndai nina si anu, ninta mis. Me adina dekat. Ya. Berarti raduken kata Dibata enda ndai, Jesus tandaina Pilipus, bage pe Pilipus tandaina Jesus. Saja ngenca, nina Natanael, "Banci kin mehuli reh i Nasaret nari?" Berarti kurang kepercayaan. Ya, kurang mengenal. "Banci kin turah si mehuli nina i Nasaret nari?" Engkai bage pemikiran Natanael nandangi Jesus? Bukan karena Jesus, tapi Nasaret. Ya. Paksa si memang Nasaret adalah kuta ntahna pe negeri si memang tidak diperhitungkan. Mengapa? Karena Nasaret adalah kota ntahna pe kuta si kitik. Ya, makana banci kin reh i je si mehuli nina. Kita pe bage, adina langa sitandai sekalak jelma, banci jadi dahndu bali ras pemikiran Natanael ka enda ka nge pemikiranta. Ya, angkana kin gelah, tehna kin gelah, ngasup nge kin ia gelah. Ngidah latar belakangna mungkin dari keluarganya tidak ada yang terkenal, kutana pe dadu kuta-kuta ka kal, ya. Tapi raduken kai si enggo isingetken i bas bahanta enda kerna Jesus. Dari yang tidak diperhitungkan, dari yang tidak masuk hitungan, ternyata i bas Nasaret nari reh sekalak raja. Raduken temata ndai, Jesus Anak Dibata, Raja Israel. Jadi erkiteken kurang de penandai Natanael, kurang tekna ia, makana i jenda ndai ngerana Jesus man Natanael. "Ope denga kam idilo Pilipus, enggo kuidah kam i teruh batang ara," nina. Ya, "Enggo kuidah kam i teruh batang ara," nina. Berarti Jesus tahu di mana posisi erkai uga da sangana ema si Natanael. Sebelum Pilipus memanggil dia. Sebelum Natanael jumpa ras Jesus. Bage ndai ibahan Jesus maka enggo tek kerna Natanael nandangi Jesus. Makana i jenda dungna keluarlah pengakuan setelah mengenal. Nina bagenda, ngaloi Natanael, ayat 49, "O Guru, Kam kap Anak Dibata, Kam Raja kalak Israel." Makana adina enggo tandai Natanael Jesus, lit me pengakun, "Kam me Tuhan, Kam me Raja." Manusia kita pe adina enggo sitandai ise jelma e, "Kam me ka." Bage ia, makana dahndu berbanding terbalik rusur ikataken man banta, adina uga da pe sidah jelma e kondisi situasina, ola kal mis kita mengadili kai pe la angkana. Banci jadi ia kang kari si jagona, ia kang kari si meganjangna pangkatna, mungkin ia kang kari dungna si bayakna. Enda me ia senina ras turang. Jadi sue ka nge ras ogenta, Masmur 139, bage me ndai penandai kerna pemasmur, khususna Daud, penandaina kerna Dibata. Engkai? "O Tuhan, enggo iujindu aku, janah ietehndu kerna aku." Berarti Tuhan tahu siapa kita, sampai ke lubuk hati kita. "Ietehndu aku," nina Daud i bas Masmur enda. "Kerina si kubahan, ietehndu ndoh-ndoh nari. Ietehndu ndoh-ndoh nari. Idahndu aku, subuk aku sanga erdahin ntah ngadi. Kerina kubahan ietehndu. Ope denga aku ngerana pe leben ietehndu kai ateku kubelasken." Luar biasa sekali Allah kita. Ya, langa pe sibelasken enggo tehna ukurta. Erkai pe kita idahna, angkana. "Ku ja pe aku lawes, i je enggo Kam. Janah adi kunangkih pe langit si meganjang, i je Kam. Lawes pe ku bas doni kematen, Kam pe i je." E makana i jenda nuduhken Dibata e maha ada. Maha ada. Telu si harus sieteh i bas sipat Dibata, ntahna pe keberadaan Dibata, kai e si lit i bas Dibata e. Allah Maha Kuasa. Si peduaken, Allah Maha Ada. Si peteluken, Allah Maha Tahu. Bage me ndai pengakun pemasmur. Berarti pemasmur sangat mengenal Dibata. Tandaina Dibata e uga. Enda ndai turah pengakunna. Seri ras ndai Natanael. Sebelum dia mengenal Jesus, dia kurang percaya, ragu. Tapi setelah mengenal Jesus, "Oh, Kam me Dibata, Kam me Tuhan, Kam me Raja Israel." Sue enggo ras temata minggu enda, Jesus Anak Dibata, Raja Israel. Hati-hati. Adina sinan temata enda, em jadi polemik, perdebaten rusur i bas kalangen umum soal pertanyaan terhadap Jesus, iman orang Kristen pada saat ini, man banta. Ya. Adina Jesus e Dibata, la mungkin Ia iperanakken, nina. Adina Jesus e Dibata, ise dage melahirken Ia, nina. Ise si ngerawat Ia, nina. Enda me ia senina ras turang. Jadi raduken penungkunen-penungkunen, perkembangan pengajaren, doktrin-doktrin si genduari mekatep erbahansa kita pe selaku kalak Kristen, dungna sitadingken kinitekenta e. Tapi jelas kal raduken Kata Dibata enda, makana nina, Jesus e Anak Dibata. Jesus e Anak Dibata. Adina bagas sitandai Jesus e, kinitekenta kerna Dibata, Jesus Anak Dibata e, ugada pe dahndu ganggun, pengaruh, labo banci kita nadingken kinitekenta. Adina jelas ia sitandai. Bahkan pengakun kita juga ada nantinya. Kai e, asa mateku, ia kuikutken. Banci e turah pengakun bas dirinta. Bali ras Natanael. Jadi raduken sada enda senina ras turang. Gelahna banci Jesus e itandai, gelah banci Jesus e sitandai ia me Anak Dibata Raja Israel ningen e, uga carana man banta. Si pertama, enda me dasarta. Pustaka Si Badia, si oge. I jenda me nuriken makana Dibata e ugada, janah Jesus e ise. Jelas kal i jenda ikataken, e makana oge Pustaka Si Badia gelah sitandai Jesus e Anak Dibata Raja Israel. Si peduaken, e soal mengaminkan kinitekenta. Ya, kinitekenta, perenungenta. Adina terjeng kita memakaiken akalta i bas kita ngoge Kata Dibata, banci jadi kita akan beralih dari iman kita. Elo tuhu bage Jesus ndai Anak Dibata, banci bage turah bas kita. Tapi kenca si oge jangan mengandalkan hanya pikiran, tapi iman kita, batin kita. Mengenal seseorang tidak cukup dengan hanya dengan mata kita, tapi harus dengan perasaan kita. E makana adina enggo sitandai sekalak jelma, kurang ras lebihna, ngasup kita ngalokensa. Adina melalui batin, perasaan kita untuk mengenal dia. E makana ula nari lit nembah-nembah ateta, nandangi sada ras si debanna, sitandailah temanta, ise, ugada ia. Bage penandaita harus nandangi Dibata. Jesus Anak Dibata. Jadi, gelahna banci pengajaren e, ya, Jesus e Anak Dibata, enda harus isehken kada man kalak si deban. Seri ras Pilipus. Setelah dia mengenal Jesus, Pilipus mempertandakan kepada Natanael. Terakhir, lit i jenda singetken kami, kerna tugas tanggung jawabta kita si enggo nandai Jesus, Anak Dibata e. Erpalasken Roma 10 ayat 14. Tapi kuga banci kalak erlebuh mindo penampat man Tuhan adi langa ia tek man baNa? Kuga banci ia tek man baNa adi langa pernah ibegina pe kerna Ia? Kuga banci ibegina adi la lit si meritakenca? Kuga banci kalak meritaken berita e adi la ia isuruh? I bas Pustaka Si Badia lit tersurat, "Seh kal tuhu ulina kerehen kalak si maba Berita Si Meriah e." Berarti kita enggo sitandai Jesus, kita enggo percaya man baNa, enggo tek kita man baNa, peseh e man kalak si deban. Raduken Roma 10 ayat 14 enda ndai. Adina enggo sibegi, enggo siangka, peseh ka man kalak, gelahna kalak e pe banci ka pesehna man si deban, gelahna banci penandaita kerna Jesus e ertambah-tambah. Jadi enda me Kata Dibata si banci isehken kami bas paksa enda. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan. I bas paksa enda kesempaten berekenNdu man kami guna ngorati kataNdu i bas sermon kami enda. Guna ngangkai Kam, Tuhan kami, Jesus, Anak Dibata, Raja Israel. Adina terjeng pemeteh akal pikiren kami ipakeken kami, gagal kami. Tapi kami juga harus memakai batin kami, mata hati kami. Gelahna banci pe Tuhan tuhu-tuhu megegeh kami, pondasi kami kuat untuk mengenal Yesus. E makana i bas kami enggo nandai Kam, pengasup kami, guna mpesehsa mpetandakensa Kam man kalak si deban. Janah Kam, Jesus, Anak Dibata si erkuasa, Kam me Dibata Maha Tau, Maha Kuasa, Maha Ada. Bagem Tuhan, iaminken kami bas paksa enda terpuji Kam, malem ate kami. sasapken salah ras dosa kami. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin.